Hello everyone, good morning. Aro sobse age te Isor morom laga salam janai di ase sob logote. Ami aji bishi din te ene alag alag channel khan ki ki hali thakishe, aro moi la khushi ekta apni khan logote bi share kuribole mon thaka karne moi yate aji video banai ase. Ami etia yate Dimapur te Khosia Bill ACF etu laga prayer center te bohi ase. Ami etia tu ini 16, 17 days nishina enika koi jai ase. To aru bi bishi bohi bole ase. Etu karne ami khan life te, ami khan la jiban te ki ki dukh sukh aha time te ami khan nijor para bukhi bole napara laga khang phari thaka, ami khan la burden etu khan sob tu yate ahi kena ami khan Isor logote koi kena ami khan laga prathana te para mon shanti pai, ami khan ekta ekta para ami khan laga pap sob etu Isor logote para koi kena ami khan pap shikari kuri kena tai logote para enika khushi pai kena ami khan prathana kuri thaka ami khan mon halka kure. Etu karne moi ekta yate Bible ekta puri bole mon ase. Ami khan nijor kotha te hi puribo. Psalms number 113 aro verse 5 to 9 te moi ena puri ase. Shibuju achangkyak lakhi Atungpuh Isa Thrünpuh nangde la. Shibunü thingingbo tüsho alomi kyak limshunü abin kya kyacho. Abinü yuchirü asungthulung chingnü bemusucho. Tüsho sümüzürü sümüzüde larü aga mujung chingnü shugicho. Junangde abinü mihtsürü yakzan shurü lung binshicho. Abinü tsürü lakhi asühi berü nangde penkyang berü kilim theyam lashicho. Etu Isor la kotha ase. To ami apni khan logote kobole mon thaka to hoi, ami khan nijor jaga te bi fasting to lobole pare. Pastor khan bishi manu para bi sob jaga te moi hunishe, apni khan nijor jaga te, nijor la church te Isor na thaka nishina na, spirit na thaka nishina, apni khan alag alag jaga te jai kena enika prayer loi thake, fasting loi thake, ena koi ase. Etu tu hosa hi ase, hoile bi ami khan sob tu nijor ghor te, nijor jaga te loishe koile, ami khan yate kiman time loi kena ami khan prayer kuri ase, etu nishina tu lobole napara hoi jai ase. Kile mane prithibi mangso laga kam sob ki ki ulai thake, church laga kam ulai, ki ki meeting khan te jabole ulai, enika thaka time te ami khan concentrate kuri kena fasting lobole napare. Kile mane ghor te hoile bi ini sathi khan nohoile neighbors khan ahi jabo, ami khan prayer laga time najani kena enika par kuri dibo, enika bishi disturbance ahi thake. Etu karne ami khan enika prayer center te ahi kena lua matlab tu hoile ami khan whole day Isor logote meditate kuri kena ami khan laga mon dukh aro khang phari thaka sob tai logote koi kena ami khan mon shanti pai. Ami khan la pap sob tai logote koi di kena Isor logote maaf mangi kena ami khan ki tai logote blessing mangi bole ase, etu khan mangi kena ami khan whole day bi eku disturbance nathaki kena ami khan tai logote prathana kuri thaki bole pari ase. Etu karne hi ami khan etu prayer center te ahi thake. Etu karne kun kun nijor la ghor te bohi kena apni laga mon dukh, nohoile problems khan, apni la burdens, kishim kishim rasta te para kiman thaki ase, etu khan sob tu ami khan mangso laga hokti aro takat para eku kuribole napare, etu khan tu harabole napare. Hoile bi ami khan Isor logote koi kena, Isor para ami khan logote hokti dibo aro shanti dibo. Etu khan loi kena ami khan mon bishi halka kuri kena blessing pai kena ja laga homoi ase. Etu karne ajikali prithibi tu bishi bia hoi ja laga prithibi ase. Etu karne sob manu bi etu jaga te ahi kena kunuba tu najani kena thakibo, hoile bi apni khan sob tu etu jaga te ahi kena apni khan sob bi blessing pabi de koina apni khan logote bi etu janai di ase. Ami khan kote kote thakile bi ami khan likha pura, ami khan nijor wisdom aro ami khan nijor hokti shakti para tu eku kuribole napare. Etu karne Isor morom hi sobse dangor ase. Isor para napara eku bi nai. Etu karne ami khan ki ki ami khan laga dukh sukh sob hoile bi Isor logote koishe koile Isor para hi ami khan logote blessing dibo koi kena etu bishi mon dangor kuri kena apni khan logote bi koi di ase. Kunuba mon dukh thaka aro etu kiba dukh sukh thaka nijor ghor te mon dukh kuri kena thaki ase, nohoile bimar thaki ase, atma te bimar, nohoile mangso te bimar, eneka thaka manu khan hoile bi etu jaga te ahi kena changa pai kena jai ase. Etu karne etu laga place te aha piche te bishi ekta nijor bi ekdum khushi feel hoi ase. Etu karne sob manu bi etu jaga najani kena thakishe koile bisari kena ahibi, Kushiabill ACF, All Christian Fellowship, etu jaga te bisari kena ahibi, aru etu jaga te ami khan logote Isor kotha koa te bi bishi blessing pai. Isor laga kotha same ami khan jaga te huni thaka laga thakile bi yate ahi kena hunia tu alag bi notun koa nishina, notun history khan koa nishina, notun Bible te koa nishina, ami khan laga atma te aru mangso te bishi khushi pai kena huni thake. Etu karne sob manu bi kunuba eneka jaga najani kena jabole mon thaki kena prayer center bishi ase hoile bi etu nijor khushi ase, etu tu kot jaga te jabole mon ase, etu tu nijor la khushi ase hoile bi apni khan ami yate ahi kena ami bishi khushi pa karne moi yate apni khan bi yate ahi kena khushi paile aru blessing paile bishi bhal hobo de koi kena apni khan logote etu bi janai di ase. Etu karne sob manu etu moi laga etu kotha huni kena kun kun bhal para sai ase aru bhal bhabna te huni ase, apni khan sob bhabna etu blessing pabole dibi Isor para, aru apni khan bi ek din nohoile ek din tu etu jaga te ahi kena blessing pa time te hosa ase de koi kena apni khan bi bishi khushi pabo de koi kena etu ami khata para apni khan logote time loi kena koi di ase. Ami laga video yate para hi khotom kuribo, etu karne sob manu aru log nakura time te bhal para thakibi. Last tak sai dia karne thank you, bye.